Яхад онтохон. Галуун ба тохорюун. Нэгэтэ нуурай эрьедэ тарган, үнгөө буурашаһан галуун һуужа байгаа. Гэнтэ хажуудань тохорюун буужа ерэбэ. Тохорюун галуунай хажууда туранхайгаар, торо торхиороор үүлэн гооһон ябаһан шэнгеэр харагдаба. Хүрэхэйтэндэ галуун тэрэниие наадалжа эхилбэ. Ямаршье ши, тохорюун дүүхэй, туранхай, торо торхигор гээшэбши. Шамайе харахадаа, бүхэли зундаа юушье эдеэгүй гэжэ һанахаар. Тиигэжэ байтараа тэрэ хоёр нуурай эрьеэр хоргодожо байһан буутай ан гуушые харажархиба. Хүнгэн тохорюун тэрэ дороо дээшээ дэгдээд ниидэшэбэ. Харин тарган, пэдьхэгэр галуунай далияа дарбайлгажа, һэбиижэ эхилээдүй байхадань, буугай дуун дуулдашаба. Таргалшаһан галуун нуурай эрьедэ үлэшөө. Харин торхигор тохорюун огторгой өөдэ ниидэжэ байба.